Okay, so thank you. Okay, all right. So the call has been recorded now. So like, okay, assalamualaikum, very good morning, people. So welcome to the class again. Thank you so much for joining. Despite of maybe internet problems this morning, I don't know what happened because sekarang ni cuaca tidak menentu, jadi hujan apa semua ribut dan dia mempengaruhi kamu punya line. You know that. So without further ado, okay, I'm gonna share my screen. Okay. And by the way, kita sudah boleh apa ni? Sudah boleh breakout room dekat dalam Google Meet yang ini sekarang, versi yang ini. Sebelum ini dah boleh, kena pakai third party. Alright, so can everyone see my screen right now? Boleh, sir. Alright, so dia tulis apa sudah ni? Okay, it's a bit delayed, but okay, now chapter 8, chemical equilibrium. Okay, so Bismillahirrahmanirrahim. So this chapter, okay, ada dua subtopik dalam dia. Ada 8.1, okay, dynamic equilibrium, and 8.2 equilibrium constant. Okay, so 8.1 dynamic equilibrium. Okay, dia cerita, dia aim supaya kamu boleh explain apa itu reversible reaction, okay, tindak balas berbalik, and then state the characteristics of dynamic equilibrium system and law of mass action ataupun law of chemical equilibrium nama lain dia, okay, panjangnya tapi it's okay. And then last one is to interpret the curve of concentration of reactant and product against time untuk reversible reaction. So itu adalah aim kita hari ini, dan saya akan masuk sedikit equilibrium constant sedikit saja expression dia. So dia tidak terlampau panjang lah. So I hope you have watched the video for 8.1 for you to actually understand better what I'm going to talk about today. Alright. So sebelum kita pergi jauh-jauh, okay. Equilibrium ni dalam arti kata mudah yang sudah stabil, seimbang gitu. Itu dalam perkataan yang direct translation bahasa pasar dia lah. So before that, mari kita kenal dulu. Okay, actually chemical reaction yang kita belajar tuh, tindak balas kimia dia ada dua jenis, right? Dia ada yang irreversible, tidak yang satu hala begini, dan juga yang reversible, tindak balas yang berbalik begini, dua hala. So saya sudah catat tadi, satu one way, satu lagi two way. Jadi assuming dia start daripada A, okay, A adalah reactant kita, B adalah produk kita. Ini yang kamu biasa nampak begitu anak panah dia. Biasa nampak dalam chapter 4 ada, chapter 2, semua chapter lah kita sudah bincang nih. Alright, sepanjang-panjang stoichiometry hari itu kita sudah bincangkan. And then satu lagi yang baru kita akan perkenalkan hari ini adalah yang begini, ada simbol begini, maksudnya A adalah reactant, B adalah produk, tetapi dia punya cerita adalah A boleh hasilkan B dan B pun boleh hasilkan A balik. Itu dia. So, dalam reaction yang irreversible nih, yang one way nih, reaction will stop completely. Okay, dia akan stop kalau reactant tuh akan sudah complete jadi produk. Bila dia sudah complete jadi produk, maka dia stop sudah. Habis sudah itu reactant. Jadi sudah A itu menjadi B sudah, tiada sudah. Tapi kecuali kalau ada limiting reactant lah. Bila ada limiting, contohlah A tambah B produce C plus D. Contohlah B itu limiting. Jadi kena habiskan B lah. Kalau B habis, A masih ada baki, A itu excess kan. Kalau contoh B itu adalah tadi katakannya saya ada saya ada A plus B produce C plus D. Katakanlah B itu limiting reactant. Let's say B is the limiting reactant. Ini konsep yang kamu pernah belajar sudah. Kalau B limiting, B yang menentukan bila mau stop. Okay? Cerita dia adalah bila B adalah limiting, A adalah excess. Okay. Bila A excess, saya punya reaction boleh just stop walaupun A belum habis. Sebab kalau B itu limiting, maksudnya B habis, A masih ada baki, who cares about A? Yang penting B sudah habis, stop lah sudah reaction itu. Okay? But then, dalam reversible reaction, dia tiada istilah limiting. Okay, dan dia tidak akan pernah habis. Reaction sentiasa berjalan. Okay, macam mana? Okay, mula-mula A itu bertindak balas. Bila A sudah start hasilkan B, bila B start saja terhasil, B pun akan buat tindak balas berbalik.
kembali semula ke A. Jadi reaction tidak akan pernah selesai. Dia tidak akan pernah. As soon as the product is formed, the reverse process will begin. Dia tidak akan pernah habis. Okay, alright. Dan dia akan keep on. Mungkin di mula-mula tu begini. Saya tunjuk kamu. Mula-mula dihasilkan B kan. Mula-mula mungkin B sikit dihasilkan A. Lama-lama B makin banyak hasilkan A. Lama-lama makin banyak dihasilkan A. Jadi sampailah satu tahap dia seimbang sudah. A hasilkan B, kadar A menghasilkan B is equal to kadar B menghasilkan A. The rate of forward reaction is equal to the rate of reverse reaction. Ketika itulah kita cakap equilibrium sudah tercapai. Alright. Sekejap lagi kita akan terangkan lebih lanjut menggunakan equation dan graph. Oke, sekarang boleh beza antara irreversible dengan reversible? Are we okay? Boleh, sir. Boleh, sir. Okay. Now, sudah cakap sini tadi kan, dynamic equilibrium. Equilibrium is a state in which there are no observable changes as time goes by. Tidak ada perubahan sudah kamu nampak. Seolah-olah nampak macam sudah berhenti kan ni. A menghasilkan A, B menghasilkan A, itu kan sudah habis kan ni. Tapi sebenarnya belum lagi. Okey, sebab apa? Yang kamu nampak adalah yang macam sudah stop, tapi tidak stop. Dia masih lagi berlaku proses itu, cuma dia sudah capai equilibrium yang menyebabkan kamu nampak tidak ada perubahan sudah berlaku. Okey, so ada dua jenis. Dynamic itu bermaksud dia sentiasa berjalan lah, itu saja. Okay, so there are two types of equilibrium di sini, physical and chemical. Contohnya, this one. So kalau physical equilibrium dia khusus untuk physical changes sahaja. Contohnya macam ini. Okay, water liquid, H2O liquid water, dia boleh hasilkan gas ataupun H2O gas ataupun nama lain dia steam ataupun vapor. Okay, alright, now evaporation. H2O menghasilkan H2O gas, itu adalah evaporation. Tetapi sebaliknya H2O menghasilkan H2O liquid, gas menghasilkan liquid adalah condensation. Jadi bila mana proses ini keep on berlaku, itu dipanggil sebagai physical equilibrium. Sejalah cerita dia. Now yang kedua adalah chemical equilibrium. Chemical equilibrium, ini yang kita mau fokus hari ini ya, dalam chapter ini. Both forward and reverse reaction continue indefinitely, even though equilibrium is achieved. Maksudnya indefinitely, tidak tahu bila dia akan stop. Dia terus dia berlaku. Di mana yang saya cakap tadi, rate of forward reaction is equals to rate of reverse reaction. Dan ini paling penting juga. Concentration of product, ini simbol concentration ya by the way. Concentration of product tidak berubah. Concentration of product itu tidak berubah. Sampai satu tahap tu kan, concentration A dan concentration B tadi sama aja. Kalau nampak tidak berubah sudah. Dia maintain. Sebab apa? Sebab sudah capai equilibrium. Jadi kena tahulah at least tahu 1, 2, 3 ini. So bila ditanya apa yang berlaku semasa chemical equilibrium? Ini dia. Rate of forward sama dengan rate of reverse reaction. Concentration product, concentration reactant remain constant. Now kita tengok contoh equation. N2O4 gas menghasilkan NO2 gas. Ini dua gas yang berbeza ya. N2O4 boleh hasilkan NO2. 1 nisbah 2. Ini ke depannya adalah forward, yang kebalik ini adalah reverse. So at equilibrium, ini dia memberitahu. Rate of N2O4 menghasilkan NO2, forward reaction, is equal to yang terbalik. NO2 menghasilkan N2O4, reverse dia. Rate of forward, rate of reverse. Dan N2O4 remain constant concentration dia, dan concentration NO2 pun sama, remain constant. Jangan letak 2 di depannya. 2 itu adalah dia punya coefficient saja, pekali saja dalam equation untuk stoichiometry dia. Tapi jangan tiba-tiba concentration of 2 NO2. No. Kita concentration of NO2 saja. So far so good. Boleh explain kalau ditanya? 3 ayatnya saja diperlukan. Boleh? Boleh, sir. Boleh, sir. Now, kita up lagi sikit. Tadi kita guna ayat simple. Now, kalau kita tengok, kita mau interpret graph sudah ni. Graph. Macam mana? Tengok ya. Di sini kita ada 2 reaktan, yaitu SO2 dengan O2. Ini adalah 2 reaktan. And then kita ada produk SO3, produk kita. So, nisbah dia 2, 1, 2. Semua boleh baca tu kan? Boleh baca kan?
equation tu macam tu. Itu adalah yang kamu pernah belajar masa chapter 4, stoichiometry ya. Now, as time goes by, okay, kita mau bandingkan concentration versus time punya graph. Ini graph dia. Okay. Tengok apa yang berlaku. Yang warna hijau muda ni adalah concentration of O2. Warna hijau tua ni concentration of SO2. Dia start, katakan dari sini starting dia. Dia start dari sini O2 turun dan sampai suatu masa dia datar. SO2 pun sama, turun, datar. Sementara SO3 dia naik, baru datar. Saya mau tanya, kenapa SO3 naik sedangkan O2 dengan S2 turun? Why? Guys? Sebab dia produk. Yes, sebab SO3 adalah produk. Produk akan dihasilkan, dari awal dia kosong, dihasilkan maka dia naik. O2 dengan SO2 adalah reactant. Awalnya ada, lama-lama. Tapi kamu tengok, dia tidak habis. Kenapa dia tidak habis jadi kosong? Sebab dia punya reaction boleh berulang. Yes, sebab reaction dia berulang, reverse. Maka dia tidak habis digunakan. Tetapi apa yang berlaku setelah ini? Kenapa dia jadi datar? Apa yang berlaku sudah ni? Kenapa tiba-tiba jadi datar semua? Sebab dia sudah capai chemical chemical equilibrium. Very good. So, bila equilibrium. sudah sampai sini, dia sudah capai chemical equilibrium. Okay, now. Ini penjelasan dia. Okay. So, kita bahagikan dia kepada dua fasa. Sebelum capai TA, katakanlah TA, saya letak TA sajalah. T1 boleh, T2 boleh. Ikut kamu lah, TB boleh, TZ boleh, TY boleh. Tiada masalah. So, dalam fasa 1 ni, at the beginning of reaction, concentration of SO2 and concentration of O2 decreases with time. Berkurang seiring dengan masa. Rate of forward reaction decrease. Okay. Kadar tindak balas ke depan tu berkurang. Kadar dia berkurang. Okay. Sementara concentration SO3 increases with time. Okay, betul. Rate of reverse reaction increase. Okay. Rate of reverse tu makin lama makin tinggi. Okay. Sebab concentration makin naik, dia punya rate pun naik juga. Okay. Selepas sudah capai TA, sampai TA sudah timing ni, datar, apa yang berlaku? Dynamic equilibrium is achieved. Okay. SO2, SO2 dan SO3, dia punya concentration semua sudah tidak berubah. Concentration ya, become constant. Constant tidak berubah sudah. So, no further change in concentration. Okay. Concentration tidak berubah. Reaction does not stop. Reaction tidak stop, tetapi kadar rate of forward reaction is equal to rate of reverse reaction. Boleh? Semua faham? Faham, sir. Faham, sir. Okay. Cuma, apa yang benar kamu kena faham di sini adalah ekstra ya. Okay. Kalau tengok balik sini, ada mention pasal ini. Concentration of SO2 decreases 2 kali ganda berbanding concentration of O2. Perasan? Di elektron lebih banyak berbanding yang ini, turun sikit saja. Kenapa dia turun 2 kali ganda? Dan yang ini pun naik 2 kali ganda sebenarnya berbanding yang ini turun. Kenapa yang naik 2 kali ganda? Ini naik sama banyak dengan yang ini turun. Dia punya kadar. Agak-agak kenapa? Mana datang perkataan 2 kali ganda tu? Yang kedua tu di depan SO2. Yes, ini dia. 2 tu sebab ada 2 depan SO2. Dia punya kadar turun, kadar naik tu, graf tu lah, kecerunan dia bergantung kepada koefisien dia. Jadi kalau 3 di sini 1, kau turunlah 3 kali ganda turun. Tapi jangan risau, ini cuma sketch sahaja, lakaran sahaja. Jadi kamu kena lakar tu agak-agak saja. Jangan dapat terlampau macam mau exact ukur 3 pembaris, jangan jadi pembaris ya. Kamu agak-agak aja. Okay, don't worry about that. So, tujuan kamu belajar ini, kamu boleh interpret this graph, that's good enough. Okay. Dan boleh keluarkan ayat-ayat ini. So, kamu tidak kisahlah kamu dibagi reaction apapun, lepas ini kamu boleh interpret, that's good enough. Now, kita pergi to the next part. Okay. Law of mass action, ataupun nama lainnya, law of chemical equilibrium. Panjang ayat dia. Beritahu, tengok. For any equilibrium at any given temperature, product of the
concentration of products, each raised to a power equal to its coefficient, divided by the power, oh my god, panjang ya, dipanggil sebagai constant. Saya tidak mau explain lebih lanjut. Sini, tengok nih. Ini dia punya ayat sebenarnya. Dia cakap, kalau saya ada reaktan A dan B, ini koefisien dia AA, menghasilkan CC plus DD, okay. At equilibrium, dia cakap, at equilibriumnya, product, concentration of product raised to a power, coefficient dia, divided by concentration of reactant to the power of coefficient is equal to K. K itu adalah constant. Jadi, maksudnya kalau saya interpret, produk adalah C dan D. Jadi, C, concentration C to the power of coefficient dia, C kecil, dan juga concentration of D to the power of D kecil di sana, divided by concentration of reactant A to the power of A, okay, power dia A kecil, dan B kecil datang daripada situ, okay, itu sama dengan K. Nah, itu dia mau cakap. Dan ini dipanggil sebagai equilibrium expression. Okay. So sekarang jangan pening-pening, kamu cuma perlu tahu cara mau kasih ganti masuk. Okay. Mari kita tengok. Okay. Jadi kamu boleh juga cakap begini. Jadi kalau kita mau ringkaskan yang law yang panjang nih tadi, you can say like this. Law of chemical equilibrium ataupun mass action states that at any given temperature of equilibrium, K is equal to this, CCDD AABB, di mana where A and B yang di bawah itu adalah reactants, C and D adalah products, A, B, C, D adalah yang kecil-kecil ini semua adalah coefficient, and K is equilibrium constant. You can explain like this. Okay? Boleh? Boleh, sir. Boleh, Ya. sir. Okay. Now, ciri-ciri equilibrium ini tadi. Sekejap lagi kita akan tinggal latihan untuk yang tadi itu. Ciri-ciri sistem in equilibrium. Okay. Pertama sekali, equilibrium can only be achieved in closed container. Agak-agak kenapa kena closed container? Kenapa bekas itu kena tutup? Tak boleh terbuka. In your opinion, why it has to be in closed container? Kenapa tidak boleh terbuka? Any idea? So that the reaction can repeat itself, Okay, what happen if let's say it's open? and then they'll like spread around. Jadi betul. Logically memang betul. Jadi contohnya kan, let me give you a proper example. Let's say I have this, ya, a bottle of this, okay kan? Saya masukkan reactant saya, okay, dia pun react. Katalah tiba-tiba kan, dia punya produk itu sebenarnya akan jadi gas. Okay. Tuh. Kalau jadi gas, dia akan terkeluar lah kan. Kalau kamu tutup, ya, tiba kamu tutup, close the container. Agak-agak apa jadi kepada gas tuh? Boleh dia terlepas keluar? Tidak boleh kan? So dia akan back dan dia akan menghasilkan produk yang sama. Dia akan react balik. So dia trapped in the closed container. If let's say it's not trapped in the closed container, dia tidak tertutup, maka dia boleh terlepas. It will spread around. Bakat dia binatang, dia akan spread around. Jadi bila spread around, macam mana kamu dapat tindak balas yang reverse itu? Betul? Logic? Logic, sir. Okay. Mana yang lain nih? Okay. So, number 2, concentration of reactant dan concentration of product are constant over time. Okay, over time itu seiring dengan masalah maksudnya. Okay. And then, sudah kita terangkan tadi. Yang ketiga, rate of forward reaction sama dengan rate of reverse reaction. Dan last sekali, nomor 4, reaction quotient is equal to equilibrium constant. Apa itu reaction quotient tiba-tiba, Nina? Sebenarnya, kalau kita buat formula tadi tuh, yang CC over DD over A, BB itu kan, kalau dia tidak equilibrium, kita panggil dia Q, quotient, reaction quotient. Tapi kalau dalam keadaan equilibrium sudah, kita panggil dia K, ataupun equilibrium constant. Jadi, at equilibrium, expression ini kita panggil K. Kalau tidak equilibrium, kita panggil dia Q.
Itu saja. Jadi bila equilibrium, Q sama dengan K sudah. Boleh? Ada dalam Boleh, video ini. sir. Boleh, sir. Okay. Boleh, Now try sir. this. Kita ada 2 soalan. Try. Okay. Try this. Ammonia NH3 is produced in Haber process according to the following equation. Ini dia. Ammonia, ini dia punya ni. Write the equilibrium constant for the reaction. Jadi sudah dibagi. Jadi product over reactant kan. Jadi produk kita NH3 gas, NH3 to the power of 2, okay, divided by N2. Power dia berapa N2? 1. 1, so ada satu depan tu kan. Dan H2 power dia 3. Selesai. Express saja. Okay. Yang kedua pula, ni. Write the equilibrium expression for this reaction. So sama juga konsep dia, product over reactant. SO3 to the power of 2 divided by SO2 to the power of 2 O2. Gitu. Sama juga. Okay, mari kita try satu soalan untuk kamu. Okay, try this guys. I give you 5 minutes. Ouch. Okay. By the way, kena tengok betul-betul dia punya face itu ya. Next week saya terangkan kenapa face itu penting. Try ini A, and then B. Sekejap lagi, coba try dulu buat A. Okay. Okay. Alright, ada 2 soalan. Before that, do you notice anything? Okay. With A and B? Semua gas. Semua gas, betul. Ada satu masalah besar di sini. Cepat, ada 55 orang hari ini. What is the big problem with this question, A and B? They are one way, kan? Exactly, sepatutnya bukan begitu. Kan macam mana sepatutnya? Oke, ingat, kalau equation kamu begitu tidak boleh terima. Soalan itu salah, typo. Dia punya begini. Pastikan, untuk kamu tahu dia reversible atau tidak, kena pastikan ada simbol ini, to begin with. Kalau dia simbolnya ke situ saja, itu problem soalan sudah. Alright? Okay, so now, write the equilibrium expression for A and B. Saya mau tengok jawapan kamu, share dekat saya. Share dekat WhatsApp ataupun Telegram. Share dekat Telegram lah. Okay. Ataupun kamu buka video dan tunjuk dengan saya. Explain dengan saya. I'm waiting.
Okay. Anyone want to share the answers? Oi. Nah. Siapa mau share jawapan? Panggil nama lah. Share dua-dua kasa. Apa dia? Share dua-dua soalan ni. Oi, janganlah satu-satu lah. Oh, Kejap, okay. saya panggil nama dulu, boleh kan? Okay, sir. Okay. Saya mau panggil Nurul Fatin Nakiyah. Sir, Okay. Fatin boleh share jawapan? di Telegram kah? Telegram boleh. Kalau kamu mau tunjuk video pun boleh. Telegram lah. Okay, Telegram. Okay. A ya, A. Alright, next. Apa ya? Janet. Janet ada? Janet 2. Janet 3. Okay, next. Juhaida. Juhaida. Ada, sir. Okay, Juhaida boleh share jawapan? Boleh. Okay. Kita tengok. Fatin sudah share jawapan kah? Juhaida share yang B ya, B. Mesti belum menerima. Sir, Ya. Oh, Jin. Sir panggil saya kata dia. Ya. Baru sampai lain Baru Pratik sampai. Harun Sidik. Kamu dengar sekarang? Dengar. Oke. Boleh buat yang soalan B. Mau tengok soalan B. Soalan mana, Sir? Yang B. Ini. Buat equilibrium expression untuk soalan ini. Oh, Equilibrium oke. expression. Oke. Saya tengok jawapan kawan kamu. Oke. Sudah jawapan. Oke, Fatin sudah hantar jawapan. Sir, Yes. satu soalan je kan? Ya, satu aja. Oh, okay. Alright. Kita tengok jawapan Fatin. Ini jawapan Fatin. Oke, ini jawapan Fatin ya. Apa? Oke, sekejap. Okay, so O2 plus NO plus becomes NO3. So, expression dia adalah, Fatin buat adalah, okay, kita tengok. NO3 gas atas NO, okay, betul. Very good. Okay. Simple je kan, ganti masuk saja. Don't worry. Hari ini sampai ganti masuk saja, kita tengok. Okay, B, Janet dan juga Juhaida. Sudahkah? Sudah antarkah? Belum sampai.
Okay, by the way, nanti 8.2 baru kita akan masuk bagian nilai dan juga bahagian yang tidak kita bilang tidak sama phase dia, yang lain-lain phase dia, ada gas, ada solid, ada liquid, ada aqueous. Baru kita belajar itu di 8.2. Hari ini kita mau fokus yang ini dulu. Okay, kita tengok jawapan daripada Juhaida. Okay, jawapan Juhaida. Okay, crop dulu. Okay, so Juhaida buat, if you guys can see, okay, H2 gas, I2 gas, 2HI, okay, dia akan dapat K sama dengan HI kuasa 2, H2, I2, yes, very good. Okay, so basically benda ni sangat simple, ganti masuk saja, okay, ambil power saja. Besok, bukan besok, the next session nanti baru kita akan tengok macam mana kalau bukan gas semua. Okay, itu dia punya next session. Okay, saya rasa Janet pun akan dapat jawapan yang lebih kurang sama. Janet sudah terkeluar saya rasa daripada ini. Okay, oh Janet sudah hantar. Kita tengok jawapan Janet juga. Should be the same ya. Duh, kabur ya, kabur. Apa? Okay. Actually, I want to thank you guys untuk yang memang untuk kamu semua lah yang effort untuk datang kelas. Saya tahu masalah internet sangat teruk. Okay, tengoklah ini pun lain dia berapa. Ini saya rasa HI ya, HI. Okay, to the power of 2. Okay, ini pun H2 mungkin kuasa 2. Okay, dan ini adalah I2 kuasa 2. I2 kuasa 2 pula. Ini tidak kuasa 2 ya. Okay. Okay, basically sama je lah jawapan jarang. Okay. Okay, thank you for your effort, Janet. Saya tahu lain tidak okay. Alright, so okay, that's the end of 8.1. Okay. So apa yang penting di 8.1 adalah first kali kena tahu bezakan reversible dengan irreversible. Kena tahu simbol ini paling utama. Kena faham bahawa bila sudah equilibrium, itu bukannya reaction stop ya. Reaction berterusan, tetapi rate of forward sama dengan rate of reverse. Itu kena tahu. Dan concentration of reactant akan berkurang seiring dengan masa. Concentration of reactant akan naik seiring dengan masa. Lepas itu mau bagi tahu juga equilibrium expression. Okay, ini gitu. Alright, dan ini kamu kena tahulah. Oh, saya mau bagi tahu, saya mau tanya. Macam mana kalau graf saya, kita ambil balik yang ini tadi. What if the graph, copy. Oh my. What if the graph, instead of being like this, what if the graph, instead of being like this, they become like this? Ini penting kamu tahu nih. Okay. Concentration time, okay. So lupa bagi tahu pula. Warna hijau muda, hijau tua, dan juga warna biru. Katalah kenapa kalau graf kamu jadi macam ini? Sana. Okay. Apa yang kamu paham daripada graf ini? Limiting reaction kata Lisa. Tidak. Tidak. Sama concentration. Okay, tiga apa?
Yang ini adalah O2. Tidak apa. Ini adalah SO2. Dan ini adalah SO3. Oke. Saya cakap tadi sama concentration. Oke. Concentration siapa yang sama? SO3, O2. SO3 dengan O2. Betul. Oke. Ini equilibrium. Oke. So, apa yang kamu boleh cakap di sini? At equilibrium, concentration of O2 dengan SO3 sama. Equal. Oke. Itu je saya bagi tahu. So, graf dia sebenarnya guys, yang bagi tahu kamu, graf dia boleh jadi dia bersilang, boleh jadi dia orang tidak bertemu pun, dan boleh jadi dia orang begitu bersama-sama. Nah, ini maksudnya bila ini yang atasnya, situasi yang pertama ini maksudnya concentration of product dia lebih tinggi daripada concentration of reactant dia. Masa equilibrium sudahlah. Kalau yang situasi yang kedua ni pula, kamu kena faham ya, take note-nya. Situasi yang kedua ni pula, concentration at equilibrium sudah, concentration of reactant dia tinggi daripada produk dia. Jadi kalau sudah begini, maksudnya concentration of reactant dengan produk sama. Jadi saya beritahu di sini, kalau begini, concentration of product, okay. Ini cara baca graf saja nih, untuk kamu paham. Saya tahu kamu tidak paham. Concentration of product lebih tinggi daripada concentration of reactant. Ini yang pertama. Okay. Untuk situasi yang kedua ini, concentration of product kurang daripada reactant. Oke. Okay, katalah saya label biru ni, produk ya. Okay. Dan untuk situasi yang ketiga pula, concentration dia concentration of product sama dengan concentration of reactant. Benda ni kena emphasize lah. Okay. Kalau dia bersilang maksudnya produk tu lebih tinggi daripada reactant dia di bawah. Kalau dia tidak bertemu pun, maksudnya produk tu walaupun sudah turun, produk tu at equilibrium tetap lebih tinggi daripada reactant. Reactant tu lebih tinggi daripada produk dia. Tapi kalau dia bertemu macam ni dan dia bersama-sama, maksudnya at equilibrium, concentration orang sama. Tapi mau bagi tahu, concentration itu boleh berubah-ubah. Tetapi semua ini bila capai equilibrium, yang sama, sentiasa sama adalah ingat. Dia punya rate sama. Kadar dia sama. Oke? Dan diorang tidak berubah sudah. Lepas equilibrium semua sudah jadi datar. Datar maksudnya concentration dia constant, not change. Okay? Dan kadar tindak balas dia, kadar rate of forward dan rate of reverse reaction dia sama sudah. Oke? Boleh? Boleh, Sir. Boleh, Sir. So, kena take note yang itu tadi. Okay. Alright, so ada apa-apa mau tanya? Sebelum saya end recording ini, saya akan end this recording untuk kita bincang beberapa benda. Stop recording.